Puila hambai chini Nograi Motom, chini center ni working ni president, YTF ni, belaino kha sangwi samung khai tongo dophani bagwi, Greater Tipraland bagwi, chini sir Prosmit Debbarmano ani kha hamjakmani tei chobani chibai. Tei phai manjak phaijak, puilani simi chwng bono bo chwng follow khai tongo, bini samano chwng swrwngo, bini activities rok chwng belai kheno bini thani chwng nangmani dophani bagwi samung bahai khainai rok chwng onekta idea rok share mano. Norok to saimano hai phano ang specially chini sir no ang ani bektigoto bhabe bo tini phlaika. Thanai phoro chwng dur dur camp khaima jaga boni Ambassa ni meeting no bo postpone khlaiwi bo chini Korbuk ni bagwi chwngno hamjakmani bagwi chini Korbuk ni dophani hamjaknai rokno bo kok khnanani bagwi Greater Tipraland ni kok sanani bagwi bo tini meeting cancel khaiwi chini Korbuk phaimani bagwi sir no puila khulumo. Hwnkhe tei o pandani puila achukphang okra chini o local ni no Da Molta Tripura no bo ani hamjakmani rangchakni mairang bo khulumjago. Tei phai manjak phaijak chini Tipra Mothani district ni secretary dada no bo hambai. Tei phai manjak phaijak Tipra Mothani no Korbuk ni district ni vice president Aphuru Simok. Tei ma phai manjak phaijak chini district ni secretary Amrita Ranjan Chakma, onike abar moho namaskar. Tei oro phai manjak phaijak chini Nograi Motom, chini 28 Molmol candidate, chini sir, belai kheno dopha hamjaknai eba kubui lama bai himwi tongnai dada no ang hambai ma rwo, Da Donsen Tripura no bo ani hamjakmani chobani chibai. Tei o phai manjak phaijak chini joto YTF ni, tei buma bodol ni, tei chini senior Tipra Mothani phai manjak phainai joto adorokno bo haino hamjakmani tei chobani chibai tei Greater Tipraland ni norokni thani o obo kok sanani bagwi no haino. Tabuk tei bukhuk song chwng kuno oro rajniti ni leader tang wngnani bagwi chwng phaiya. Chwng sudo bahai khe chini ha dophano chwng narwknani bagwi Greater Tipraland chwng bahai khe tubui phaimanai, abo se chwng naharlai chwng samung khlai tongo tabuk. Boni bagwino chwng chini bubagrano poito chawi, chwng chini bubagrani lama himano chwng teibo kwthar kubui twlangna bagwi chwng joto sikla YTF rok chwngno bubagra poito khlaima hai kheno chwng bini poitono, a belief no chwng swbaiya hinwi no ang norokni thani no request khlaio, chwng abo poitono chwng swbaiya. Bubagra chwngno YTF no belai kheno poito khlaio, sikla se bini logi phan rwnai, hai hwnwi bo sikla rokno bo belai khe important rwo. Aboni chwng joto youth rok chwng kuno post no hamjakyawi, chwng kuno government ni policy no hamjakyawi, chwng sudu kaisa no hamjagwi tongnai, abo wngkhe Greater Tipraland! Abo tabuk tei bukhuk song, o chini Greater Tipraland nanani bagwi no chwng 72 years chini ha bahai kwma, baksa MLA ni uklogo riphigo, baksa president ni uklogo riphigo, baksa chairman nanani bagwi, baksa member nanani bagwi, phiyaba kubui khe hano hamjakya. Tabuk chini jora sokphaikha, 72 years o chwng je manwi sacrifice khaiya, chwng tabuk 72 years no chwng one time 2023 o chwng last sacrifice ma khainai. Sudu chwng ma naharnai 2023 o chwng chini Greater Tipraland chwng agreement khai tunani bagwi Greater Tipraland no chwng Bharatni Pabitra Songbidan Article 2 ni bisingtwi khlaiwi jate chwngno jekunu babe chwng hari Greater Tipraland tunani bagwino o chini joto sikla YTF rok chwng thansa wngna nangnai, chwng thansa wngkha hwnkhe chwng Greater Tipraland chwng 100% manai, jodi chwng thansa wngya hwnkhe chwng Greater Tipraland maya. Tamo bagwi hwnkha hwnkhe Bubagra YTF no belai priority rwo, Bubagra YTF no belai khe hamjakgo, YTF rok se Greater Tipraland bai choba khainai. Boni bagwino chwng sikla rok jodi se tabuk khe MLA ni uklogo, ticket ni uklogo, chairman ni uklogo, president ni uklogo, jekunu post position ni uklogo, sorkar ni field ni uklogo thik hwnkhe chwng tei 2023 Greater Tipraland manglak. Boni bagwino chwng aboni uklogo riphiyawi sudu Greater Tipraland ni bagwi se chwng joto ma himnai, bono naharwi chwng success khai tubunani bagwi se chwng ma himnai, chwng kuno omtahai uklokni himyawi chwng a bwskang himnani bagwino kobong yapharo. Tei specially hambai Buma Bodol ADC sorkaro phaimani borokni belai obodan tongo bwrwirokni. Tamo wngkha hwnkhe Bubagrani je TWF international, national simiya international record wngkha, puila laibumao swijakha, bahai khe TWF rok bai rally khlaiwi Greater Tipraland ni kok. Sudu Kokborok simiya, sudu nini Agartala simiya, sudu India simiya, pura international chini tini abo borok phano phunukha. Greater Tipraland bagwi bwrwi rok buji saktarwi tong. A bagwi bwrwi no belai khe hambai. Tei chwng joto takhuk tei bukhuk song, tei chini youth rok, chwng kaisa uansuk lainai, chini YTF rok, chwng sudu Greater Tipraland chwng samung khainai, bubagra kok samano chwng kok khnawi, dophano mwthangnani bagwi chwng tabuk uansuk lai chwng samung khainani jora wngkha. Abo National Party ni amtahai ideology no post position lub phunugwi rang ni uklok kwlaiwi chwng chini ha chwng tei mwthangwi maya kho a jora bai. A bagwi chwng amtahai yakarwi chini ha ni bagwi se chwng arama thanglainai. আর আমি বলবো, আমরা 19 দফা জাতি, যাতে আমরা এবং বিভাজন করে ন্যাশনাল পার্টিকে তারা সুযোগ করে কেড়ে নেয়। কিন্তু মহারাজা থানসার নেতৃত্বে আমরা 19টা জাতি দফা আমরা থানসা হতে হবে। আমি বলবো, যদি আমি তপন দেববর্মা, আমি যদি চাকমা বিরোধী বলি, কখনো 19 দফা থানসা হবে না, এবং চাকমা মগের বিরুদ্ধে বলে, সে কখনো থানসা হবে না। যদি রিয়াং ত্রিপুরাকে যদি বিরোধ কথা বলে, সে ত্রিপুরা জাত, इन लोगों को थानसा करने के नहीं दिया, थानसा होने भी नहीं दिया। इसलिए right time, right decision, last sacrifice, 2023 के 16 में मान, 16 मान में हमको सेक्रीफाइस करना होगा। पोस्ट पोजीशन ये सारा जीवन नहीं है, हमको अपने यहाँ, अपने अधिकार के लिए, ग्रेटर तिपरालैंड के लिए 2023 के पहले हम इस पोस्ट पोजीशन को सेक्रीफाइस करना होगा। इसलिए मेरे मित्रों, मेरे YTF लोग, Bubagra ka YTF, Bubagrani siklarok, chwng se phan, Bubagrani phan, chini phan bai, chwng Greater Tipraland twi phaiwi, chini next generation chwng mwthang hinwi, chini YTF rok, ang kha khlaio, chwng omtahai post position, omtahai MLA montri chwng lub wngya hinwi ang poito chao, chini YTF rok amtahai wnglak, chwng tamo khe chwng suru Greater Tipraland bagwi, chwng pobitro songbidan bai chwng himwi tongno, chwng salsa mannai, chini 2023 o, chini yaphao kwbangma majority seat phaikha hinkhe, kunu national party chwng sara sokha chaimaya, aphuruno chwng Greater Tipraland chwng tubui phainai. Boni bagwino chwng joto thansa ma tongnai, khoroksa khoroksa chwng hamya salaiwi, hamjakma rwui chwng kwthalai ma tongnai. Hengkhe se 19 ta dopha jati thansa wngnai ang kha chongo, omtwi chwng thansa wngwi chwng Greater Tipraland phainai. Tei Bubagrani asirwad chwng nawi chini YTF rok teibo kuchuk kolok wngthung, tei chini TWF rok haino buma bodol rok teibo kuchuk kotor wngthung, tei Tipra Motha phano ayuk logwi tongthung, tei phainai bwskangni salo bo haino chwng dophani samung khaitani bo jotono chwng lama rwui chwng samung khaino. Tamo wngkha hwnkhe Telangana state o nanani thangthani o Telangana kwtal rajyo gohon gothon kora hoy, tokhon hajar hajar jubok tini atmohotta ebong pran kere nei. O atmohotta bo se chwng thwi thango, kerosene lui thwi thango. Phiya ba chini Bubagra chwngno thwidi hini saya, chwngno Bubagra thansa tongdi, 2023 o Greater Tipraland norokno tubui rw phainai. Jemon example, Netaji Subhash Chandra tamo sa, tamo sa bo, norok ano thwi ridi, ang norokno ha rwnai, azad rwnai hinwi sao. Chini Bubagra tamo sa, norok ano thansa ridi, norok ang 100% Greater Tipraland phainai no takhuk tei bukhuk song. Boni bagwino chwng thansa ma tongnai, khoroksa khoroksa ma hamjak lainai, nasle laima chwng thansa phaiya, love is powerful. Omono puito chawino, 19 ta dopha jal thansa tongnai kha khlaino, Bubagrani asirwad nawi, tei chini sir chief guest rokni borokni asirwad nawino, ang aswk kok saliya, chini Nogre Motom teibo kaham kaham kok sanai, jotono kaham phwrwng tongbai de, chwng kaisa uansuknai, 2023 ni swkang, chwng motai post rok chwng nangya, chwng suro nango, Greater Tipraland, ang asa khlaio, chini sikla YTF rok, Bubagrani sengkrak rok, Bubagrani poito chajaknai sikla bodol rok, norok kuno dino amtahai jaga norok kwlai glak, omono ani biswas, omono ani asa, Bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, chini Korbuk sub division ni Sik buma bodol TWF rok bo ayuk lokthung, tei chini Korbuk sub division phainai bwskangni salo 43 assembly election o chwng 100% chwng joto thansa khe samung khlaiwi chwng Bubagrano or jaga chwng kwplai khai gift khai rohornai. Boni bagwino chwng joto khorang baksa khaiwi norok ready de tongbai? Phainai bwskang salo 2023 o Korbuk painani bagwi norok ready de tongbai? Bubagra! Bubagra! YTF! Sir Prasmit! Sir Lemon! YTF! YTF! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai kheno hambai, khulumbai kha.